У нас учора даставілі Peugeot 5008. Гэты аўтамабіль паступае ў продаж. 6950 евро самовывоз из Беластока, ўжо з нумарамі, з усімі дакументамі гатовы. Приехали, забрали и поехали. Альбо 10 750 з нашай дастаўкай под вашу льготную растаможку. 15 год, 1.6, шестиступка, 120 сил, 166 тысяч пробега. Давайте паглядзім, што ён из себе представляе. Аўтамабіль не фарбаваны, лінзованая оптика, два комплекты кол, тоніроўка, подогревы, шестиступка, двухзонный клімат, праекцыя, панорама. Ось так выглядае. 7 мест. Летние колы на оригинальных дисках, камера заднего вида. Вось такі аўтамабіль праехаўся цалкам і спраўны, не мае ніякіх праблемаў. Калі хтосьці зацікаўлены, пішыце, дадзім больш інфармацыі.